We're talking about the news and today's nature. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。ほいほい。今日は9月11日です。911ですね。もう15年も経ちますかね。そうですかね。はい。今日はそういうことでございまして、ほな行きましょうか。Okay, DNA reveals that the giraffes are four species, not one. キリンは1種ではなく4種いることが明らかにということで、クリス・ウルストンさんですかね。の、です。キリンって、何種類いるか知ってます？キリン1種だけやろと言ってね。そうなんですね。どう見ても、どのキリンも同じキリンに見えるんですけどね。遺伝子的に調べると4種類いることが分かったんです。そんなもん、ええやんけと思うんですけども、そうはいかないですよね。生物学的にはね。遺伝子的に違ったらそれは別種ですからね。まあこれまでそうやって4種がですね、見た目は全然変わらんようなキリン4種類が今までちゃんと遺伝子的に隔離されてきたというのは、考えてみたら末恐ろしい話なんですが、なんでそんなように分かれてきたんやと。いやこれはどうもなんかそういうキリンの習性が影響してるらしいですけどね。まあそれは後々言うことにして。何にしろキリンは4種類いるわけです。1種類じゃなくて。見た目では区別つかない。大変ですよ、今後。どうやって保護していくねんって話ですからね、言うたらね。まあ、そういう保護とかいう話になると、今度はまた人間の汚いところが見えてきますんでね。まあ、いろいろ揉めていくという話でございます。ほな、やっていきましょうか。First talk, I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. The one with the most famous and iconic animal, giraffe, has a mystery. They are not only a species, not only one species, but four species. And previously, the researchers divided their giraffe by using their mouth and their body by skin's pattern, but for the subspecies. But it is not true. It is not true. They are genetically divided. They can genetically divide. But understanding how the difference of the genetically divided species, we have to know whether they intermigrated with between the subspecies. Okay, and but this time the researchers and before the researchers did not. The researchers find that the giraffe did not intermigrate between each of the population, but this time the researchers first research how these giraffes intermigrate between species and species, and that is not in nature, and this intermigrate between species and species is able to is eligible to occur, but so, and that is not occurring the life is big mystery and big question. This time
The researchers used 190 giraffes' skin cells and researched their DNA, genes, and mitochondrial DNA. Researching about this sequence, they can divide giraffe to 4 species. Yeah. And then, from this research, the researchers suggest we have to divide giraffe 4 species. And like these names, southern giraffes, Maasai giraffes, and northern giraffes, Leucotant giraffes in 4 species. In Japanese, Minami Kirin, Masai Kirin, Amime Kirin, and Kita Kirin. Yeah. Okay, and these findings also related to the preservation of the lab, because two species of these 4 species has only 1,000 a few 1,000, so they have a capable of the distinct. But there is a problem about this conversation, because the genetics can divide the species 4 types, but we can't understand how these 4 species difference. They all giraffes. For example, in 2010, the researchers find the African elephant has 2 types: African forest elephants and African savanna elephants. But many people think there are only 1 species, African elephants. And as a type, African bison, and that has a lot of number of population, but they are intermingulated with the cattle and cows, and the domestic, the bison which has a very domestic DNA is decreasing, but there is no talk about the preservation of a domestic and native bison. Maybe the researchers thinking about these giraffes. The giraffe can divide 4 species. This can go through very well, but preserving these 4 species is very difficult, they think. If we protect these species in the zoo, it is difficult to divide these species and breed their species in the separate condition. Yeah. The talk in the genetics is going very well and going very well, but for preserving there is a big hurdle out there. Yep. はい、日本語行きましょうか。キリンといえば、アフリカで言うたらね、ゾウかキリンかってぐらいのもんでしょ。ゾウかキリンかライオンか、その辺でしょうね。それぐらい有名な生き物ですけども、キリンっていうのは1種類ではなくて4種類おることが分かったと。どんなんや4種類もおるキリンだってね。どれもあって首が長いキリンやないかとね、思うでしょ。そうでもないんですよ。今まで実際研究者たちもですね、このキリンは模様で適当に亜種に分け取ったと。キリンは一つおって、その人に亜種がポンポンとぶら下がっとるだけと思っとったわけですよ。ところが実際には全然別の種類だったということが分かりましてですね。で、それを調べるには、そういった自然界の中で、それぞれの種の中で交雑が起きてないかというのを調べる必要がありました。今までですね、キリンというのは別々の群れの間で、そういった交雑が起きないということは分かっていたんですけれども、今回はそういった種レベルというのを分析と
初めてのことになります。一般的にですね、いくら地域別に分かれていたとしてもですね、そういった交雑というものは起こりうるもんであって、それがキリンで起きていないというのは非常に重要な話でございます。で、実際に調べまして、DNA、で調べまして、で、4つに分けることができました。そして、研究者たちはこう言っております。4種類の分け方を変えるべきだと。一つは南キリン。南アフリカの南の方に住んでおります。で、マサイキリン。どこだよ、ソマリアやったかなんかに住んでおると。で、アミメキリン、北キリンと。この4つに分けれるんやと。はあ、遺伝的にはそれが正しいんですね、というわけなんですが。そしてこの発見、大きな話になってきます、ここから。キリン保護の重要性が出てくるわけです。アミメキリンと北キリンは1万以下しかいません。キリン全体ではだいたい8万匹ぐらいいるんで、まあそうそうすぐおらんくならんだろうって言うてるんですけども、アミメキリンと北キリンは1万ずつしかおりませんので、1万以下、1万弱しかおりませんので、1万弱やったらもしかしたらすぐ絶滅するかもしれんやんけとなるわけですね。そうすると当然保護せなきゃいけません。ただ、保護しようと、いざ言うてもですね、このように遺伝子的には4つに分けれるんですけども、普通の人から見たらどいつもキリンですわ。あれもキリンです。北も南もありません。全部キリンはキリンやないかと。例えばの話ですけども、アフリカゾウはアフリカ森ゾウとアフリカサバンナゾウに2つに分けているということが分かっています。けど、まあみんな知らんわけですわ。どっちもアフリカゾウやないか。どうちゃうねん。そりゃそうです。実際保護組織は全部アフリカゾウはアフリカゾウ1種類やと思っています。じゃあ、他にもいます。バイソン。バイソンいっぱいいますわね。ところがですね、バイソンの中には家畜の牛と DNA が混ざっとるバイソンがおりますもんで、これは普通のバイソンと言っていいのかどうかというと、これはバイソンじゃなくて牛とバイソンの合いの子です。いわゆるネイティブなバイソンというのはほとんどおらんわけです。まあ人間でもようある話ですわね。よう似たような話があると。ネイティブアメリカンって言うたらインディアンの昔で言うたらインディアンの方ですけども、彼らは本当にネイティブアメリカンなのかというと、もしかしたらね、イギリスとかから来たいわゆる白人の方と、結婚した、これはどうなのかと。まあそれと一緒です。家畜の牛と混ざっているバイソンというのは果たしてバイソンと呼んでいいのかという話にもなってくるわけです。これ遺伝子学的にはバイソンじゃないと。はいはい。まあ難しい話ですよね。そうなるとですね、まあ今後保護についても話は進むんでしょうけど、そういう見た目を分けるのが難しいような4種類を分けるっていうのは至難の技だって話です。ドイツがその北キリンや、ドイツがアミメキリンやなんて、そんなの分かるわけがないわけです。普通の人じゃね。そういう議論というのは進んでいますけれども、なかなか実際に保護に結びつけるのは難しいのかもしれません。はい。ということでした。And this video is by Masahiro Memura. Thank you very much for listening. Goodbye. よいしょ。あれも知らんかって。